plaisir d'enfant. Sitôt que ma leçon se trouvait terminée, j'allais au bord du lac achever ma journée et rire avec le flot qui bondissait joyeux. Sur le sable dehors de la riante grève, je m'endormais parfois pour écouter en rêve la sereine chanson du lac harmonieux. Ou bien je regardais passer les longs nuages, semblant un vol puissant de beaux cygnes sauvages, guidés par le hasard vers un but inconnu. Tandis qu'autour de moi les grandes sauterelles, en étoilant le sol du reflet de leur aile, volaient avec un bruit étrange et continu. Puis, las de songer si longtemps sans rien faire, je cherchais quelque jeu qui pût me satisfaire. Sur les flots clairs et purs comme des cristaux bleus, je faisais naviguer une flotte tremblante de barques en papier et l'onde scintillante les portait doucement au loin vers d'autres lieux. Et souvent, sur le pont du navire fragile, j'écrivais, d'une main encore bien inhabile, quelques mots enfantins et posais quelques fleurs sur l'arrière incliné des mignonnes nacelles, pesante cargaison pour leur coque si frêle. Puis, les voyant partir, j'essuyais quelques pleurs. Mes regards les suivaient sur l'ondoyante plaine. Je pensais que bien loin, sur la terre lointaine, où mes pauvres bateaux aborderaient un jour, ils trouveraient quelqu'un sur le nouveau rivage qui se demanderait d'où venait ce message et, qui sait, m'enverrait une flotte à son tour. Quel était l'inconnu qui ferait cette chose? Je ne le savais pas, mais pourtant je suppose que je parais son front d'un âme radieux. Ce serait un seigneur, une fée adorable, une belle princesse assise sur le sable, et je sentais mon cœur tressaillir anxieux. Et tous les jours suivants, pleine de confiance, j'attendais la réponse avec impatience. Mais, hélas, mon bateau n'est jamais revenu. Et je cherchais en vain dans l'éloignement vague, espérant chaque jour voir enfin sur la vague mes vaisseaux revenant du pays inconnu. Jeu naïf de l'enfance, il se peut qu'on en rit, mais j'aime l'infini, j'aime la rêverie, qui mêle au terre à terre un peu de merveilleux. J'aime acquitter souvent l'existence réelle, fût-ce, comme autrefois, poursuivre une nacelle qui vacille et se perd sur le flot onduleux.